Тавах сире, хаклӑ тухтӑрсем! Ыркӑмӑллӑх акцийӗ вырӑс драма театрне ҫитрӗ. Сцена ӑстисем шур халатлисене французла каҫхи апат камит лартса пачӗҫ. Спектакль пуҫланиччен ӗҫре палӑрнисене тав ҫырусемпе хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Нет, я все равно ей об этом скажу. О чем, о чем, о чем? Понимаешь, он признался мне, что у него есть любовница! Чего? Любовница, у тебя есть любовница, все. Чё, что такого? Какие глаза? Театрта юлашки хут хӑҫан пулнине те астумастӑп. Паян вара чунпа туллин кантӑм, савӑнтӑм, култӑм, тет васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн фельдшерӗ Лилия Асеинова. Медицина тытӑмӗнче вӑл 8-мӗш ҫул ӗҫлет. Вӗсенчен ҫулталӑк ҫурӑ кӑшӑллӑ вируспа кӗрешет. Йывӑр пулнӑ ӗнтӗ. Эпир Батыревран Шупашкарта турттартӑмӑр сколько больных. Вӗсемпе кислородпа илсе кайнӑ мӗнсемпе. За это время хамӑршӑн та хӑранӑ, вӗсемшӗн те хӑранӑ. Ҫул ҫинче хӑраса кайнӑ ӗнтӗ чӗтресе. Хастарлӑх тата ӗҫе ҫӳллӗ шайра пурнӑҫланӑшӑн Лилия Рифкатовна Раҫҫей Президенчӗн Тав ҫырӑвне тивӗҫнӗ. Кӑшӑллӑ вирус юлашки вӑхӑтра анлӑ сарӑлнӑ амак пулсан та ытти чир-чӗр те ҫухалман. Вӗсене те тимлӗх уйӑрмалла, уйрӑмах ачасене сипленӗ вӑхӑтра. Ачасемпе ӗҫлеме интереслӗ, но йывӑр. Кашни ача вӑл хӑй евӗрлӗ. И пӗр пек ачасем пулмаҫҫӗ, пӗр пек диагнозсем пулмаҫҫӗ. Хамӑр ӗҫе пӗлсе тумалла, ачасене юратмалла. Ун чухне чире парӑнтарма майсем нумайтарах, палӑртать Ольга Юрьевна. Ӑна Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерствин Хисеп хучӗпе чысланӑ. Савӑнӑҫлӑ уява Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Вӑл ниме йӑлине тӗпе хумаллине, кулленхи пурнӑҫра усӑ курмаллине каларӗ. Пӗр-пӗрне пулӑшсан кашни ҫын пурнӑҫӗ лайӑх еннелле улшӑнмалла, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.